ตาร์สตรีมละถ้าเสียงมันเอ็กโคเดี๋ยวแล้วมันเห็นยังอ่ะคือกูเบื่อแล้วเห็นแล้วดิสตาร์สตรีมละได้แล้วถ้าเสียงมันเอ็กโคเนี่ยมึงลองดูดิตอนนี้เครื่องกูเห็นเป็นจอในตอนสตรีมอ่ะนะก็ดีแล้วนี่ก็ใช่ไงก็เล่นดีรออะไรเนี่ยลองดูดิมันเห็นยังอ่ะคือกูเบื่อแล้วเห็นแล้วดิสตาร์สตรีมได้แล้วมึงลองดูดิกูจะเปิดจอมึงไว้เอาคือตอนนี้มึงดูกูอยู่ตอนนี้ก็กูไม่รู้กูจะรู้ได้ยังไงอ่ะในตอนสตรีมอ่ะนะก็ดีแล้วนี่ก็ใช่ไอ้ลืมปิดเสียงแม่งบ้าเล่นดีรออะไรเนี่ยนี่คือมึงดูจอกูอยู่เย็บตอนนี้กูเล่นอะไรทุกคนก็เห็นใช่ไหมเย็บดูด้วยดิจบจริงดูอะไรน้องเต้ตอนนั้นกูขอไปทำโพสแชร์ในเฟซบุ๊กก่อนออนไลน์แล้วกูห้ามเปิดวอลเปเปอร์ได้เดี๋ยวเขารู้กูเป็นติ่งเบนเคนะไม่ใช่อ๋อนี่ก็คือมึงกำลังว่าตั้งวอลเปเปอร์เป็นเบนเควะลองดูดิไม่เห็นนะตอนนี้เห็นแต่ดูกูอยู่จะไม่เหมือนพลาดพลั้งกูเห็นตรงขอบข้างล่างอ่ะเจสันให้ดูก็ได้แค่5 วิพอ Please feel free to use อ๋อ Katy Perry เหรอไม่ใช่นะแป๊บหนึ่งเฮ้ยมึงยังไม่ได้คอนเนคกูเลยนี่คอนเนคไปแล้วจะไม่คอนเนคได้ไงไม่คอนเนคมันจะได้ไงวะไอเต้เล่นปะเล่นแล้ววะให้เต้นใช้จอยกูมีจอยมาเล่นก่อนเถอะแต่ว่ามึงใช้ลูกศรนะดูใช้ WASD แป๊บนึงนะกลับมาอีกครั้งกับ prediction Star Seriesไอลีก4ทำเผยมาให้แล้วกูคอนโทรลไม่ได้ what the fuck จะมากันได้ครับว่ามึงคอนโทรลได้ปะเนี่ยกูยังไม่ได้คอนโทรลเลยแชร์เลยมาแล้วเจสันแต่ค่อนข้างกระตุกนะนี่คือมึงกระตุกหรือกูกระตุกเนี่ยไม่กระตุกแล้วมึงกระตุกปะไม่นะเอ้ามึงใช้ซ้ายหรือกูใช้ขวาโอเคงั้นกูใช้ซ้ายมึงใช้ลูกศรไปดิโอเคใช้ลูกศรกับอะไรบ้างใช้สั่นคอนโทรลแล้วก็คอนโทรลเนาะชิปลองกดชิปดิชิปขวาแต่กูไม่มีคอนโทรลขวานะกูเล่นในโน้ตบุ๊กเล่นไม่เป็นนี่เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเนี่ยมึงเห็นปะมึงเดินมาแล้วมึงไปที่แล้วกดแล้วลองกดอัลเทอร์เนทดิเดินมาที่โทเมโต้
กดเลยได้บ้างกดชิปแล้วกดชิปเพื่อวางไม่ต้องวางวันนี้วางวันนี้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวมึงลองเดินมาหั่นดิเดินมาตรงนี้หั่นไม่ได้กดอะไรสักอย่างมันจะหั่นได้ไงมันต้องหยิบมะเขือเทศมาวางก่อนก็ยังไงแล้วหั่นต้องกดสักอย่างคอนโทรชิปออร์ติเนตกดเลยได้ปะกดคอนโทรลนั่นแหละนี่คือสิ่งที่ต้องทำแล้วมึงเห็นเมนูปะเห็นอย่างมึงก็เอาไปหั่นแล้วไหนอ่ะนี่ไงมะเขือเทศยังไงโอ้กูแหลกมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยแต่ว่ามึงต้องไปหั่นก่อนวางบนจานไม่ได้มันต้องมะเขือเทศ3 อันเพื่อวางบนจาน1 จานก็วางกลับไปเงี้ยหรอมันก็ไหม้ดิไม่มึงต้องมาหั่นก่อนยกไว้บนเตาอ่ะโอ้หัวสั่นแล้วมึงก็ไปเอาเมนูต่อไปก็คือหัวหอมปะก็ไปหั่นเดี๋ยวกูไปเสิร์ฟเองช่วยสั่นไปเอาไว้หน่อยทำไมถ้าหั่นมันตลกเนี่ยวะคืออะไรวะนี่ไงกูเอาไปแล้วเห็นปะไม่ทันเลยพ่อเวลาหมดแล้วเป็นคนโง่จริงวะเนี่ยมันคุมยากอยู่อ่ะแบบต้องใช้ปุ่มแล้วก็ในโน้ตบุ๊กแม่งปุ่มเล็กนิดเดียวด้วยเนี่ยไม่เป็นไรด่านนี้กูผ่านไปแล้วเดี๋ยวเล่นด่านใหม่แล้วไงจานแล้วก็เอาเราไปเก็บแล้วกูเอาไปเสิร์ฟอย่างเงี้ยเข้าใจฮะโอเคเข้าใจแล้วแล้วมึงดูสมมติลูกค้ากินเสร็จมึงก็เอาจานมาล้างโอ้แล้วมัน2 คนมันจะทานสงสารเนี่ยแล้วอย่างเงี้ยนี่แหละโอเคนะเปลี่ยนด่านแล้วแบบนึง2 คนมันจะทานกันเหรอทานก็ด่านนี้ผ่านไปแล้วอ่ะเจ๊เป็นด่านนี้แบบนึงงั้นรีโหลดก่อนเห็นไหมต้องได้200 แต้มเพื่อได้3 ดาวแต่อันนี้มันจะเกียนตรงโต๊ะมันจะวิ่งได้เต้สนใจเล่นป่ะเล่นกันไม่กล้าMicrophone muted. กลับมาแล้วแป๊บหนึ่งมาแล้วกูจะให้กูเล่นด่านใหม่เลยอ่ะเจสันเล่นเลยต้องได้200 แต้มไม่ได้3 ดาวโอเคนะโกชิปโอ้มีคนดูตั้ง4 คนสวัสดีคนดูด้วยครับผมวันนี้ไลฟ์เกมชื่อเกมแล้วนะเจสันขออีกทีโอเวอร์คุกวันนี้เล่นเกมโอเวอร์คุกนะผมมาแหลกนิดนึงครับเมนิดได้แหละอะไรอะคุณชัชนันท์สวัสดีครับผมยิ้มมาเลยนะครับเจสันทำไงหัวหอมไหนคือตัวกูนี่ไงมีตัวขวาหัวหอม3 อันกูสามารถวิ่งช่วยมึงหันได้ปะได้แต่ว่ามึงอย่าวิ่งมาเดี๋ยวโต๊ะมันจะเปลี่ยนเว้ยเดี๋ยวมึงดูโต๊ะนะโต๊ะมันจะเปลี่ยนโอเคหยิบอันต่อไปดิเห็ดอ๋อไอ้มาใหม่ด้วย
ลี่ยนแล้วออกไป ออกไปไหนอะไปฝั่งนู้นไงไปฝั่งนู้นไอ้สัตว์ก่อนเดี๋ยวไฟไหม้ไอ้เฮียกดผิดโอ้แม่งอย่างยากอะปุ่มมันเล็กอะโอ้ปุ่มแม่งอย่างเล็กอะเอ้าหยิบผิดอีกไอ้สัตว์ไฟไหม้เกมนี้มันกะเอาฮาอย่างเดียวเลยใช่ไหมเอามาเสิร์ฟเอาแล้วจานเอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวกูไปเสิร์ฟเองเดินเข้าทำไมก็กูไม่รู้โอ้ my god เห็นว่าเอ้าไม่อยู่หันไม่ได้วะไอ้เหี้ยมันช่วยกันหันได้ด้วยเหรอเจสันก็ของใครของมันไงก็เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟก่อนกำลังไว้เสิร์ฟตรงไหนอะตรงที่เป็นลูกศรเลื่อนเห็นปะไอ้เหี้ยหลุดมือเก็บไงอะตรงลูกศรแล้วเอาจานวางด้วยเห็นจานที่วางอยู่ปะมันมะเขือเทศเอากูให้กูเสิร์ฟก่อนมึงให้กูทำทีละอย่างดิเฮ้ยโอ้กูติดโอ้ปวดหัวมากเลยเอาโอ้ปุ่มมันเล็กอะเจสันกูต้องใช้จอยว่ะเสิร์ฟไฟไหม้กูแนะนำรถ GF 310แล้วก็เป้มาหลอกขายโอ้มาไอ้เหี้ยไอ้เจสันโชว์เกมอะฮะไฟไหม้ทำไงอะไฟไหม้ทำไงอะทำไงอะโอ้ต้องมีที่ดับไฟเหรอแล้วดับไฟเร็วไอ้เจสันเร็วซุปมะเขือเทศมันกูไปย่างไฟก่อนละโอ้ดับเร็วโอ้อะไรเนี่ยกูต้องทำซุปมะเขือเทศก่อนละมึงทำไม่ได้มึงเอาหม้อไปทิ้งก่อนมึงก็ทิ้งไม่ดิไอ้ขี้หยิบผิดดิไอ้สัตว์ทำมะเขือเทศหมดเวลาแล้วมึงหอมแล้วโอ้ my god อยากเล่นบ้างอ่ะเกมอะไรเกมชื่ออะไรนะลืมแล้ว Overcook ครับได้มา1 ดาวสำหรับตาแรกขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจครับเอาใหม่เจสันกูลองเปลี่ยนไปใช้จอยได้ปะแต่ก็ไม่ต้องหรอกลองดูดิมันต้องเสียบจอยก่อนงั้นก็ไม่ต้องหรอกต่ออะไรก็ได้กากสัตว์ช่องนี้ ขอโทษด้วยครับเพิ่งเล่นครั้งแรกใครวะคุณชัชนันเวโรจน์กระจูเฮ้ยไม่เล่นเพราะอันนี้มันยากกว่าเดิมนะมันต้องทอดเนื้อด้วยโอ้ยสบายกูอะสายทอดกดเลยชิปเลยแล้วนั่นกูเปลี่ยนตัวก่อนตัวเมื่อกี้ไม่ถนัดแม่งนั่งรถเข็นงงเลยเต้ทำไมไม่เล่นด้วยมันเล่นไม่เป็นไงคือเขานี่เหมือนเดิมทุกอย่างต้องหั่นแต่ว่าเนื้อต้องไปทอดด้วยโอเคแล้วขนมปังอะขนมปังวางได้เลยโอเคเห็นปะผักกาดว่าเขาต้องสับแล้วก็ไปใส่โอเคแล้วก็ใส่อันไหนก่อนหลังก็ได้เหรอเอาไปใส่ในจานเลยใส่ในจานจานเดียวกับเนื้อเหรอใช่ดิเขามันเป็นเบอร์เกอร์ไงโอเคมะเขือเทศก็ต้องสับเหรอแล้วมึงเอาเนื้อออกแล้วเนื้อจะไหม้แล้วโอเคกูเอาเนื้อมาเตรียมไว้ก่อนขนมปัง
เล่นกันเนียนจริงวะบอกเลยฮึบกูดูทีนี้เล่นไม่ยากกว่านี้อีกไม่มีด่านแบบปิดไฟอ่ะทำไมมันวางเนื้อลงไปในกระทะไม่ได้อ่ะมึงต้องไปสับก่อนอ้าวไอ้สัตว์กูบอกแล้วทุกอย่างต้องสับโอ้โหเบอร์เกอร์เนื้อหมาตับอันนี้ต้องเอาจานด้วยอ้าวขวางครับปัญหาเอ้าไอ้เหี้ยลืมสับโอเคต้องเอาขนมปังมาด้วยดิโอเคหยิบทีละหลายอันไม่ได้เหรอวะไม่ได้คนเรามีมือเดียวมือเดียวอะไรวะคนมี2 มือไม่แต่ว่ามันยกได้แค่อย่างเดียวไงเอาผักมาสับมะเขือเทศอ่ะเอ้าปังกับเนื้อช่วยหลบหน่อยครับแม่งหาต้องมาล้างจานด้วยนี่แหละก็คือเนื้อมันต้องใช้ทุกอันเนี่ยเฮ้ยมันเกะกะอ้าวทันทีผักมันก็ต้องใช้ทุกอันไม่ผักมันต้องใช้บางทีมันเป็นขนมปังกับเนื้อเลยเว้ยคนพวกไม่สั่งผักกับไอเต้อะโอเคได้เรื่องหนูวะเอ้าลืมซับโอ้โหโอเคได้เรื่องอยู่เลยเอ้าตีดเพราะมึงเอาจานที่ล้างมาวางไว้ได้ดีไหมมันเสิร์ฟไม่ได้อีกว่ามึงให้กูทำทุกอย่างเลยออกมาไฟไหม้เกือบทำมั่วแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยอันไหนมันมีออเดอร์บ้างอ่ะก็ดูล่างขวาบนขวาอันนี้มีป่ะผักเนื้อผักเนื้อขนมปังก็มีนี่หว่าส่งไปก่อนวางกระทะบนพื้นนะคุณรีบจานหมดไอ้คิดเทศานกูไปล้างแล้วดูช่องแชทแป๊บนึงเต้ทำไมไม่เล่นด้วยเดี๋ยวเล่นโอเคไอ้เต้มันก็มีประเด็นอยู่นะทิ้งเพื่อนไม่ทันแล้วทำไหนอ่ะทันให้มันเหลือ10 วิเห็นไหมไม่ทันแล้วเลิกเลยพอแล้วนั่น220มั้งรู้สึกยังกูตั้งใจ2 ดาวมันไม่ทันเว้ยเหลือ2 วิมึงเห็นแล้วเจสันเมื่อกี้ก็กระทะไปเสิร์ฟเป็นไรปะเจ๊ก็กูเล่นกับเต้ได้254อ่ะเป็นไงกูโหดปะไม่กูเล่นกับเต้ได้254อ่ะอ้าวแล้วมันอันไหนมันดีกว่ามึงเมื่อกี้ได้202อ้าวแก้ตัวปะว่าให้กูจะด่านยากกว่านี้เจสันแค่นี้ก่อนให้ได้3 ดาวก่อนก็ได้อย่าวางท้ายบนพื้นนะกูเปลี่ยนตัวก่อนตัวนี้น่าเล่นวะตัวเดียวกับกูตัวนี้แล้วกันกวางเรนเดียน่าเล่นวะเอาอย่างงี้เนื้อมันมีทุกอันน่ะทอดเนื้อก่อนเลยแล้วกันได้อุ้ยเกมบั๊กลืมคันไอ้เจสันโชว์เกมครับพอเนื้อไหมไม่กูรออยู่ปิ๊งนี่ฟาดส่งไว้ไม่มีเดินชนมันได้หรือวะส่งไปทำงานอย่างเป็นระบบเว้ยเอา
เนื้อมาใส่ไปเสิร์ฟว้าวไอ้ยี่กดพีดไอ้ป้องโคตรสกปรกอะวะไอ้ยี่ชอบหยิบผิดจะหยิบผักมันกลายเป็นขนมปังตลอดเลยไม่ล้างจานด้วยเนื้อก่อนเนื้อมันใช้เวลานานเนื้อขนมปังอะไรเยอะแยะเคมแม่งเอาห่างเดี๋ยวเลยนี่หว่าหัวร้อนที่ดูแค่4 คนอะแล้ว4 คนมันจะยากขึ้นปะได้ทันไปล้างจานก่อนจานมาแล้วขาดมะเขือเทศไปสับเหมือนเนื้อไหมก็โอ้แล้วให้กูเนื้อไปใส่ไหนอ่ะอันนี้ไปหมดแล้วเนี่ยอะไรเอาไปใส่อันไหนตั้งไว้ก่อนละกันมะเขือเทศนี่เอาผักมาไงอีกเฮ้ยเจสันเอาจานไปล้างก่อนเอาเดี๋ยวดูพื้นอันนี้เอาจานที่มันครบเครื่องเนื้อแต่เวลามันจะหมดนะเห็นเวลาว่ามันจะตามมันนั่นเนื้อไม่มีจานอีกอันจานก่อนพอไม่ต้องล้างแล้วมันหมดเวลาแล้ว16 วิทำได้ทำเลยปังขนมปังเจสันลบแล้วอันนี้มันมีคนสั่งปะมีเฮ้ยเกือบได้วะ280ว่ะหมดหลังเลยเกมนี้เดือดจริงปาริดาท่าไม้สวัสดีครับคุณปาริดาท่าไม้ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับอยู่กับเกมโอเวอร์คุกนะครับว่าเป็นด่านแล้วมันน่ารักมากๆเลยแบบตัวเล็กมันจะเล่นได้ไหมเธอเล่นได้นะหนูบอกเลยเกมเดือดจานจริงเอาเรื่องเจสันเอารูป prediction ให้เล็กลงกว่านี้หน่อยสำหรับใครที่มาเล่นดิสำหรับใครที่อยากดู prediction ที่ prediction หน่อยครับรูปอยู่ขวาล่างแบบเล็กก็คือถ้าสนใจก็เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเจสันตอนเริ่มเกมใหม่แม่งกระตุกตลอดเลยจานมันน้อยลงเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรแผ่นดินไหวเหรอWhat the fuck แล้วกูจะขึ้นมายังไงอะว่าเดี๋ยวมันกวนตีนว่ะเจสันแล้วมันจะไฟไหม้ทำไงอะแล้วขนมปังอยู่ไหนอะเริ่มใหม่เหรอโอเคมันปังอยู่ทั้งคือต้องมันห้ามจากกี้กับมีมี่เราห้ามอยู่ด้วยกันเว้ยโอเคกูอยู่บนเองมันปังมันอยู่ล่างขวาเห็นปะเห็นละเอาเนื้อมาไว้ก่อนอ๋อมันยังมีกระทะข้างล่างอีกนี่ว่า
เจสันเป็นหนุ่มแบวถูกต้องเลยแผ่นดินไหวครับอันนี้ไม่เสิร์ฟก่อนกันนะเจสันเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเร็วได้เต็มเยอะมันยังไม่สุกอีบ้ามีคนกินขนมปังผักเฉยๆบอกว่าไม่มีเนื้อเนื้อมาไอ้เหี้ยกูล่วงอ๋อก็ดีแล้วนี่หว่าจ่อแล้วเนื้อเหี้ยแผ่นดินไหวมันทำให้กูล่วงไปเนี่ยจานอยู่ไหนกันเอาเจสันเอาจานมาก่อนสวยไอ้เหี้ยใครเอามะเขือเทศลงไว้นี่เนี่ยเสิร์ฟก่อนไอ้เจสันเนื้อขนมปังก่อนขนมปังอยู่กับมึงเนื้อขนมปังเดี๋ยวมีมะเขือเทศไม่ค่อยมีคนสั่งมะเขือเทศเอาผักไอ้เหี้ยหยิบผิดเฮ้ยมึงช่วยเอามาย่างฝั่งกูหน่อยดิเจสันมึงไม่ล้างจานไหนพ่อมึงล้างก่อนกูไปหยิบเนื้อก่อนไอ้นี่ไงกูต้องวิ่งขึ้นแล้วเกือบไม่ทันเอาลืมซับข้างบนยังไม่มีซับกูวางเนื้อไว้ไหนก็ไม่ได้นะตรงนี้ก่อนละกันเอาเนื้อไม่ได้ด้วยไอ้โอเคฮัลโหลเขาไงเราเต้มึงอยู่นี่ก่อนละกันโอ้โหเอานี่มันถังดับเพลิงไอ้บ้าจานอยู่ไหนเจอแล้วมันเกิดขนมปังมาเร็วมึงจิบจานขึ้นมาข้างบนบอกอุ้ยเชียวไอ้พ่ออันแรกเราไม่ทำเลยนะอ้าวเหรอเอาผักมาเอ้ยทำไมมันเอาขนมปังใส่ไม่ได้วะเจ๊สั่งไว้มันเอาขนมปังใส่นี้ไม่ได้ไม่อยู่บนจานนะดิแล้วมันอยู่บนอะไรอ่ะเนี่ยกูงงมาหมดแล้วเนี่ยจานมาล้างก่อนคิวพอกินไม่ไม่ทันไหวปอไม่ทันเราหมดเวลาแล้วปวดหลังเลย200ถึงจะได้อะ3 ดาวเฮ้ยได้เซตที่ 3แล้วเจสันเล่นนี้ก่อนโอ้ยเซตที่ 3มันมีกี่เซตตี้เยอะกูว่าคุณต้องเปลี่ยนตัวละครนี่คนต้องเล่นเป็นคนผิวดำเต้จะมาเล่นด้วยแล้วคิวอ๋อไอเต้นะคนเล่นไม่เป็นชิบส่วนประกอบหลักเจสันเอาเนื้อมาก่อนแล้วกาดอ่อนลงขนาดนั้นเลยล่ะเป็นไงล่ะทิปปึ๊บ
เดี๋ยวเอาเนื้อลืมหยิบเนื้อขึ้นมาให้เรา เพราะ เล่น เรา นะ มะเขือเทศมา โอเคได้มะเขือเทศแล้วใส่ไหนอะจานอยู่ไหนอะไม่มีจานวางไว้ก่อนหั่นมะเขือเทศวางไว้ก่อนก็ได้ความจริงผั วาก งมาแล้ว เพราะว่าหั่นทิ้งไว้เลยก็ได้ ไอ้ผักนี่คนมันกินเยอะกว่ามะเขือเทศนะใช่แต่ว่ามันถึงอันนี้เมื่อกี้มันไม่มีผักไหนไม่มีเนื้ออีกเนื้ออยู่ข้างล่างขึ้นมาเอ้าเฮ้ยมีคนมีอะไรก็แดกก่อนผักไม่มีทุกอันเลยวะกูชอบสับอาหารเกมนี้มากเฮ้ยจานนี้เอ้าเดี๋ยวอะไรวะขาดอะไรอะขนมปังเหรอเนื้อไม่ต้องใส่อะไรมะเขือเทศขอมะเขือเทศหน่อยอ๋อกูเสิร์ฟอันนี้ก่อนแล้วทันว่ะเกือบทันน่ะอีก2 คะแนนน่ะโอ้ยว้าอีก2 คะแนนน่ะเดี๋ยวไปเปิดไฟแป๊บนึงเฮ้ยกูไปกินเอาน้ำขึ้นมากินนิดนึงหิวน้ำอะไรนะแม่เดี๋ยวไปฝากเช็ดแว่นหน่อยก็มันต้องหั่นผักแล้วเอาขึ้นมาวางไว้ข้างบนเลย
แบบหั่นรัวๆวางไว้บนรัวๆเลยอะไรนะแม่ฝากให้ครับฝากให้เดี๋ยวเราไปให้แต่เหรียญนี่เอาไงไม่รู้กดละเหรียญมันนี่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ1,500ใช่ไหมเฮ้ยขอขึ้นก่อนเอาไปหั่นผักก่อนหั่นผักก่อนขึ้นหั่นผักอะไรเจสานอย่ามั่วเจสานเนื้อข้างล่างจะมีจานให้แค่3 อันเองเหรอใช่มันเลยยากตรงนี้แหละเสิร์ฟนี้ก่อนแล้วกันมะเขือเทศไม่ต้องใช้ไอ้แค่มันเตะได้ด้วยเหรอต้องเดินชนมันไงไอ้สัตว์แล้วมึงกระทาไปไว้ไหนเนี่ยมันก็ยากไม่ได้มันมีเนื้ออยู่แล้วนี่หว่ากูลืมว่ะเนี่ยเอากระทะวางดิพี่มันเดินชนกูทำไมเอ๋ของเสิร์ฟแล้วไม่ใช่มึงเก็บกระทะไปตั้งที่เตาดิให้เรา30เป็นหัวไฟไหม้แน่นอนไอ้เหี้ยไฟไหม้แน่นอนคือมันวางไปบนจานได้เฮ้ยทันว่ะรีบวิ่งขึ้นมาเลยเจ็ดพันขนมปังไอ้เหี้ยมะเขือเทศเก่งกะว่ะเฮ้ยวางดิเฮ้ยเนื้อมาเอ้าเจสันออเดอร์ผิดว่ะก็มึงทำอ่ะใส่ออเดอร์ผิดไม่ทันว่ะวันเนี้ยเอ้าออเดอร์ผิด2 รอบต้องโชว์เก็บส่งออเดอร์แบบไม่ได้ลงดูไงนี่คือเมืองใหม่เหรอ
บอกเลยว่าชิวๆเลยว่าชิว240เป็นเราโคตรปวดแขนนะด่านนี้จะไปยังไงอ่ะคือต้องรอรถมันติดกันถ้าตายคือลบคะแนนแล้วเว้ยปอมีตายด้วยเหรอนี่มันสับได้ฝั่งเดียวฝากสับด้วยไอ้เดี๋ยวจะไหม้แล้วเจสันเพิ่งบอกอยู่ว่ามันลบคะแนนมันยังมี0อยู่คุณรอเลยอ่ะมันไม่ไหม้เว้ยว้าวนี่สับอย่างนี้อ่ะโอ้ครับแม่น่าจะพอมีนะเอาเนื้อมาทอดกันให้หมดเลยได้ครับเสื้อสีขาวยังไม่พอไม่หมดเหรอถ้ามันยากๆแบบนี้มันจะไม่ต้องล้างจานเว้ยจะสั่งอาจารย์มาวางไม่ทันแบบรอนานเกินมะเขือเทศเร็วเจสันเจสันแทนที่มึงจะหยิบมะเขือเทศวิ่งมามะเขือเทศไปไหนวะได้คลิป2เดี๋ยวนี่มันต้องไปทิ้งขยะเหรอเห็นแล้วมันลุกไหม้อ่ะเราทำอะไรได้บ้างตอนเนี้ยอะไรไม่ได้โอเคแพ้ไป250อย่างน้อยก็ได้สเต็กเนื้อ2 อันมันแพ้เวลามันจะหมดแล้วเห็นปะอันที่3อ่ะแพ้เราอันที่3ทันเนี่ยใส่จานลืมใส่จานปอนเดี๋ยวไม่ส่งละยอมใจนี่ได้กี่ดาวเนี่ยเจสันน่าจะ2ไม่ก็1 2 ดาว 120ออเดอร์เฟลนี่คือลบคะแนนเหรอ-10 Y ก็-10 Microphone mutedแบล็กแมนนี่โหดสุดละจบ
พี่สันมึงอยู่ฝั่งนี้ไปนะโอ้ยหมดเดี๋ยวรอจางก่อนอุ้ยชิปหายเผยกดชิปมากเกินก็เอาเนื้อไปทอดหน่อยเจสันกูต้องการมะเขือเทศมึงวางผักเอามะเขือเทศมาไว้ตรงนี้นะได้เฮ้ยกดผิดเอาวะได้ผักมาอย่างดีก็เอาเนื้อไปทอดแบบดิกดผิดแล้ววะพอไปเสิร์ฟมันหมดเวลาแล้วโอ้ยนี่มันไม่มีผักเอ้ยมึงเอาขนมปังกับปังแล้วมาใส่นี่ดิโอ้ยเนื้อเลยผักใส่พิษได้วะถ้ามึงไม่โดนลบไปอันหนึ่งอะได้250ไม่เอ้าไม่ได้นี่ไงดีนะกูเซียนโอ้ปวดแขนเลยปวดเอ็นว่ะ200ตอนนี้จะมีอะไรพิเศษป่ะดิสโก้น้องเต้เมื่อไหร่จะมาเล่นด้วยกันนะรออีกคนแล้วกันไม่ก็เล่นเลยแค่ถามมึงอยู่ตรงกลางแล้วมึงคอยสับปะคือมันเล่นคีย์บอร์ดคนเดียวคีย์บอร์ดได้2ไอ้มันมีหนูมาขโมยของเต้ซ่าอย่างนี้เลยเหรอวะโอ้ my god ไม่ได้กันนะไม่หยิบผิดว่าไว้มาเดียวกันเลยมันไม่เอ้าแล้วมึงไม่บอกมันอย่างนี้เหรอกูเพิ่งรู้
เฮ็ดมึงวางไว้ดีกว่าวางไว้วางไว้หนู เฮ็ดไม่ใช่หรอ วางไว้หนูมันมาเอาไปอ๋อคือมึงจะจี้เบสเต้นหนูอ่ะนี่ไงมึงดูดินี่ไงบอกแล้วจี้เบสเต้นหนูอ่ะพอไปหันวางไว้เลยไม่จะหันทำไมมันพอแล้วไปหันกูเรียกหนูท่านวะเอ้าเต๋อเพราะว่าจานกินอยู่แล้วเอาไม่อีกเอามะเขือเทศขาดลูกนึงไม่ทันละมึงไปกดเอาของคืนจากหนูได้ไม่ใช่กดอะไรไม่รู้วิ่งไม่ทันอ่ะไม่มันมีให้กดก็กดรัวไปมันไปหนูมันจี้เบสเต้นไปเรียบร้อยลบ1 ออเดอร์ลบ2 ออเดอร์ว่าด่านนี้มันต้องมึงไม่ได้เอาหม้อบนเตาไอ้ป้อเอาไม่ย่อยไปจบกูสามีสมาธิอ้าวไอ้เจสานส่งมาต้มมาฝั่งซ้ายเลยต่อไปมันจะมีอะไรอีกวะเห็ดเจสันมาหั่นเห็ดมันไปหยิบมันไม่ได้หนูมากูอยากหาต้องแย่งของกับหนูไอ้ฝั่งนี้เจสันเห็ดอะโอ้ยบ้าไม่กูยังไม่ได้นั่นโอ้เกือบแล้วหนูมาแยกต้องล้างจานด้วยว่ะเอาไปเถอะไอ้เหี้ยพอไปหั่นมึงวางตะไคร้เลยอ๋อมึงเสิร์ฟต้นหอมเนี่ยซ้ายโอ้ซุปมะเขือเทศยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยเจสันลบว่ะเอ้าไอ้สัตว์ไม่มีมอต้มเห็ดเยอะแยะมันอยู่คนละฝั่งอ่ะดิเอ้ามาไม่ทำเข้าอีกมะเขือเทศก่อนมะเขือเทศอันเดียวได้แล้วมะเขือเทศอันเดียวได้แล้วต้มไอ้ป้อกูทำอะไรไม่ได้เห็ดคงไม่ทันแล้วเดี๋ยว
ว่าเราทำทีละให้เสร็จๆไปเป็นคนๆเลยดีกว่าเอ้ากูลืมจะกดใส่หม้อแม่งไม่ลงไม่ได้หันเราเฮ้ยทันจานไม่มีโจเจ๊ตัดมึงเอาจานมันนึงมาไว้ตรงนี้เร็ว200เลยเหรอไม่ไปกินข้าวเปล่า Microphone muted. แป๊บนึงนะและไทลูชนะฟานาติกไป 2-0 ครับฮีโรอีก 2-0 เฮเลเซอร์ตามคาดนะ VP นำ MVP PK อยู่ 4-0 แบบแรกเทรน VP นำไป 5-0 แล้วว่าจะลง VP 2-0 อันแรกซ้ายหรือขวาโทเมโต้เจสันเอาไว้ต่อไปใหญ่ Microphone activated. เจสันเนี่ยมันรอเทเสิร์ฟเลยมะเขือเทศเอาไปใส่ป้อกูหันไปแล้วเห็นป่ะหันไปแล้วได้ไอ้หนูไม่ลงพ่อโอ้หัวใจเกือบวายเจสันมึงรอหอมยายไปเสิร์ฟก่อนเอาหอมยายไปเสิร์ฟก่อนเอาไปหันเห็ดอีกหอมใหญ่ก่อนโอ้ my god มึงถึงก็ต้องทิ้งเลยอ่ะไปไม่แล้วยากเลยไม่ลงหม้ออ่ะอะไรแกนเจ็ตอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเจสันแกนเจ็ตอะไรขึ้นโอ้โหโคตรทุเรศเมลขึ้นเอาใส่ไม่ลงไอ้พ่อไฟไหม้เอาไม่ได้อ่านอ้าวลืมรู้พิมหยิบผิดหนูมาเอาไปเลยหนูจีเบตเต้ให้หนูเอาปะต้องจีเบตเต้ให้หนูมาเอาอย่างนั้นเราเห็นเราทำไมวะเนี่ยเจสันมึงอย่าโทรเกมโอเคเจสันหม้อมันจะไหม้ยกก่อนเอาใส่มึงยกเลยเห็ดโยนเห็ดเลยเนี่ยโอ้โหไฟไหม้พ่อเอามาไอ้มึงเอาเผามึงดูดิมันไม่ให้กูหยิบกดอะไรยิงอะชิปแล้วคอนโทรลยิงเข้ามากันดิเลิกเล่นแล้วใหม่เฮ้ยจบ
แรกไม่มะเขือเทศก็หอมใหญ่อะตัวเลยเอาเห็ดเอามาเจสันเดี๋ยวหนูมันขโมยรออยู่วันต่อไปมันอยู่ฝั่งนู้นไงกูว่าแล้วเจสันโยนเบ็ดไว้ให้หนูมาวันนึงไม่อ้าว เฮ้ยมันตบได้วะคอนโทรลตบหนูไอ้หยิบผิดเอามะเขือเทศยังขาดอีกอันเจสันไปยกหม้อก่อนไปยกหม้อมะเขือเทศเราก่อนโอเคหนูไม่มีหลายตัวด้วยวะคือมันชีวิตเต้นเหรอคือชีวิตไอ้เจสันมะเขือเทศถ้าเชฟไม่อย่างเฮ้ยมันหันไปแล้วมึงไม่ตบหนูว่ะมึงไม่ตบหนูด้วยกูไม่ทันคิดมึงหันเสร็จแล้วมึงมาใส่นี่มาเอามะเขือเทศอีกเละหอมใหญ่เจสันฝากหม้อมะเขือเทศหอมใหญ่ไปก่อนมะเขือเทศไม่ทำหอมใหญ่ก็ไม่ทันวะแล้วมึงไม่เสิร์ฟคือมะเขือเทศวะ My God ลืมเลยหอมใหญ่มะเขือเทศมาแทนมะเขือเทศพอแล้วเจสันMicrophone muted. จานอยู่ไหนหมดวันนี้ไม่ทานเอ้าจานไปไหนหมดอ่ะเจสันเอ้าโอ้ปวดแขนครับบนหลังพักก่อน Microphone activated. ไปแล้ว ไปไหนวะครับกับหอหลังโอเคระหว่างนี้ก็วางไปวางนี้ดู VP ป่ะ
bomb plant or you die. Like you don't want to do anything else. Snacks They get caught out. สวย It is the round for VP. Snacks is having a bit of a field day right now, 14-2 up. And for MVP, they are struggling. สแน็ค18 14โอ้โหประชาไม่ลั่นเลย Yeah, 8-1. ประชา Not คำ really น้ doing อย that much damage in the last couple of rounds, so money is starting to build up for Virtus Pro. Double op setup will remain once again. And yeah, that sort of one and done round really does hurt you when it comes to economy. Snacks will miss the opener. It's a much faster play, at least from Glow. The rest of the team fairly passive. He's just trying to make some noise on his own. Somewhat disjointed strategy, hoping that he can maybe open something up. Now the rest of the team join him, but they're being slaughtered one by one. Pasha's come to life in this round. 3 kills with the AWP. And Zine a bit late to the party and will have to exit as well. 9-1. Virtus Pro utterly dominant, and MVP are going to take themselves a pause. Tactical, of course. And I think it's needed. So far they've had nothing. Yeah, no, I don't really know what you do if you're MVP here. You're just running into a brick wall. And no matter where they've gone, nothing's really working. They've had a decent bit of success down towards Ivy. Maybe we'll see them do something more with that. Or maybe just go as simple as a fast B. I think that's always a good way of gauging, like, you know, how... The B bomb site is usually one you can get the bomb down on. Yeah, it takes a very minimal amount of utility, a very minimal amount of effort as well. You just smoke off ramp, go for the push. There might be a guy holding close, but you know it's going to be a 1v5, so you can just use your numbers to overwhelm them. And you know it's a good way of feeling out how good your opponent is in the retake as well, and a guaranteed $800. Yeah, and I do think as well with the Ivy stuff, a lot of it's been like maybe a late lurk, and that will net them a kill. They haven't actually really gone for like the Ivy split on towards the A site. This time looking like they are going to be setting up just a couple of nades. It's like in these sort of rounds, they're still saving an awful lot of money. They've got max loss bonus coming in, so it will be the best buy they have. And while Zine just walks straight into the hands of Snacks, his teammates meeting the same fate. He's looking to just pad his stats a little bit here. Snacks already picking up 3 kills, 1 man left. It's the shot. Mihu will take it away. 10-1. Now the money is just ludicrous for Virtus Pro. Everybody over like $7,000. They're not going to have any trouble buying into the next couple of rounds, and MVP have made things a lot more difficult for themselves. They've got to get back into this now, and well, if things don't work, double orb T side, I guess. Double orb T I side. suppose both those players only have 1 kill, so and nothing's working for them anyway, so might as well go for something a bit audacious. Yeah, Snacks is going to try and go aggressive down here, and this is something that VP haven't really been doing. So, doesn't actually catch MVP off guard. They managed to dodge that threat. Pasha is waiting in B. Bialy's rotated around. They are anticipating it's going to be a B play, and that's something you kind of be a bit weary of if you are Virtus Pro. Is MVP just going, you know, balls to the wall with the aggression. Not the case. They're still playing this very, very slow style. Not sure that's doing much for them, though. I mean, they've used up most of their utility early on here. 2 flashes and Incendiary on Glow. Meanwhile, you've got the 1 flash and a smoke on Zine as well. They've got 2 smokes left for this take. Flash goes out towards Ivy. That might be enough to rotate one of the players from B, but right now there is only Mihu and Snacks inside this A bomb site. And once again for MVP, it's a slow round. VP, despite the significant advantage, they're still playing this fairly safe. They're not giving any aggression in the way of MVP. Mihu holds. The push comes in. HSK's been able to get himself 1. Now Snacks, the pressure's on. Gonna drop HSK. Zine's in the back line though. He's dropped Snacks from the equation. Pasha's in a position to trade. Zeph
Does manage to get the bomb down. Neo on this flank. Gonna deal with him. It is only one set. He gets the first. Still 2 more players left to find. He's got to come up big in this clutch. He's going to start to wrap around. Bialy watches the angle though, and Bialy wins the duel. They're both going to go looking for those AWPs, and that will be an 11th round for VP. Yeah, bomb plan will at least give some money over to the T side to be able to buy into the next round. They could even get the AWPs again if they really wanted to, but a team ace from Virtus Pro, no one really looking like they're slacking, and I guess if you're a Virtus Pro fan, this is a pretty decent, well, thing to be witnessing. Like you're just seeing your team run over a team that they really should be running over. Tactical pause coming in from MVP. Yet to really see too much of them. I'm hoping that we'll get a step up. The T side has been, well, just destroyed. They haven't got anywhere near really winning a round in a long time. Like that was probably the closest that they've had, and other than that, it has just been an absolute slaughter, somewhat what we expected from Virtus Pro. But yeah, that's the thing, like, it sort of worries me a bit that even going into this match, there was still that sort of stigma in my head, like, oh, Virtus Pro could realistically throw this away, and then you just watch them on, well, especially on Train. I feel like that's another thing. Train and Virtus Pro was always the map, whenever they played an underdog, they just destroyed them. That was just the one that you don't want to go. So maybe if we weren't, well, if we go to Inferno, we are going to Inferno. It's the second map in the series. We have to go there unless MVP are just like, nah, I've had enough. But maybe that something can go there. But then again, that's Virtus Pro's pick. So it's clearly a map that even after them getting destroyed yesterday, they feel that they can come back on versus this team. And to be honest, if it's anything like this, I don't blame them. Yeah, VP are conducting themselves well. Their performance has been pretty off the rails so far. MVP. Really aggression. He who getting ready to shut down solo. Now they have to worry about the man in the backline. This is the first time VP's tried the aggression. Despite being so far ahead, they haven't gotten cocky. They haven't gotten carried away with it. Zephin's able to jump down. Oh. That was very bad. Had there been anyone there. But it looks like the play's going to come in towards A, and once again, it's a slow round. They're now going to start to throw in this utility. Push going to come through. Mihu's holding close. He is going to fall. Now it's Snacks. Going to reposition. HSK finds him. This round could elude VP. Bomb plant looking at Neo tries to deny it, but he can't get there in time. Position shuts down Zeph. It's HSK. He's been struggling for MVP. But with the AWP, we've seen an improvement. He's going to drop Neo now. It's a one-on-one, and Pasha, the man who struggled for Virtus Pro just yesterday, has to try and clutch this out. Smokes the bomb, but the smoke has missed its mark. He's going to hop on the defuses, sticking it, and HSK comes in from behind. He gets off the defuse. Pasha, he doesn't know. Pasha's, what's happening? What is going on? Oh no! My God, Pasha. Oh, Papa, no! Oh my God. He didn't even know, Tom. Papa. Oh, that was that was brilliant. Hey, he gets shot in the back and thinks it's coming from in front of him. Well, MVP have got their second round, a comical one at that. Clutched out by the AWP. But of course, there's so much money for Virtus Pro to buy back in this round. 11-2, HSK will start things off again. Gets rid of Mihu, who, well, all said and done, has been fairly quiet this game, but then again, it's not really saying too much. T-side with the opener. Bialy is just going to be waiting down towards Pop. Solo trying to bait out a little bit. We'll actually throw the Pop flash in, forcing Bialy back a little bit. Snacks tries to go a bit more aggressive towards this A side, and it is more of a 2-2 split, leaving a bit more of an opening over towards this A side of the map. Now, it
has to be said, Snacks so far has been utterly incredible. So I feel like gambling on the side that he's not on is absolutely fine. In fact, the man second on the board is Bialy with 14 and 4 as well. Both, again, playing towards this A side of the map. T side, for the majority, are set up over towards B. We'll be down to somebody to actually go back and pick up the bomb. And it's looking like this is just an elaborate ruse as they do throw in all of the nades. All of the smokes go in, but Bialy shuts down both. They try and take that bomb through. He picks up the AWP, feeling confident and catches the man as he hits the floor. It will be a couple of trades back. The time starts to tick in the favor of the CT side as now that bomb has got to be retrieved. Now holding off the rotations, they've got smokes as well. Nade will do a lot of damage onto Zyme, who's now down to just 11 HP. However, the bomb is going to be planted. It's left onto just Glow. Now he has to try and clutch things out. Neo and Pasha don't actually know where he is as of yet, but Pasha finds the kill. 12-2, won't be missing that one. It's going to be another round on the board and more problems for MVP. Last round of the half, of course, so they are going to be forcing into it, but there won't be AK-47s, or maybe there'll be one, or unless they juggle a couple of rounds. And Virtus Pro still firmly in the driver's seat. I mean, they're not even in the driver's seat, Tom. Right now, they're the only ones with a car. Yeah, I could see that. Like this was nice. Yeah. It's a bit of a shame right now. I was hoping we'd see more of a showing from MVP. And it's hard to really pick them up because I know so little about them. I can't, you know, draw on their previous conquests. I can't. Yeah, I mean, I know they looked all right yesterday. Well, in one half. In one half. I was hoping we would see more from them. Mihu does go down. They've been finding good success over here towards Ivy. To be honest with you, it's a bit disappointing to me that in the entire half we haven't seen a fast play in towards either one of these sites. They've always been slow and drawn out, and I think that lends itself very well to the counterplay from Virtus Pro. Especially with the Neo. Solo, he snuck by. Neo, he's got no clue the timing. Oh, that's so perfect. He's just going to slip on by. And now you have got Solo in the backline, which is massive, but if the bomb gets dropped, that's what you're going to see some problems emerge, especially if MVP don't pick up the pace. Solo does manage to find Neo. Now it's a 2-on-2. Neo's going to be left scratching his head as to how Solo got there. Pasha and Bialy make their way in. Solo's gone aggressive into connector. It's all on Pasha. 1 versus 2. Solo, here's the footstep. Actually going to incendiary him off. This now leaves him to take the fight with Zeph. I don't think he knew where the bomb was. Yeah, he didn't know the bomb was there. Zeph flashes out. Pasha's just going to wait. Taps the defuse. Zeph takes the peek. Pasha finds the first. He's going to keep holding it. Solo peeks in as well. Shuts him down, and that will be a 3rd round for MVP. Yeah, at least giving themselves a little bit of a lifeline towards the end of that. And I like the rotation there from Solo all the way back to come in from behind. They don't expect the same angle for the second player. And even still, it's such a dominating half from Virtus Pro. Lots of rounds strung together and just pretty much able to bring themselves where they win the pistol, and this first map is over. And you have to bear in mind, this is also the pick of MVP, so it's quite a scary prospect, really, that they have been this dominant. Yeah, it does look good heading into the second half. Oh no, it's not. Never mind. Yeah, I didn't think it was. Either way, they've still picked the map that Virtus Pro wanted to play yesterday, so it's sort of the same prospect, really. Wow, look at those odds. A 16.57 to 1 and a 1.01. Oh, you can make a lot of money off that. You put in £1, you get a pound and a penny. Yeah, but I mean, if you put in £1 million, yeah, exactly, right? It's like no one's just throw a couple of bitcoins on Virtus Pro. You make a bit. You wouldn't make a huge amount. Ivy level 3. Wouldn't make as much as you, of course. Oh. Ooh, Solo. That's a nice shot. Bialy has fallen.
And VP, man down, but Snacks, how's he been allowed to get so far out? No one spotted him. He's pushed all the way up, and now it's Solo, the only man who stands between VP and the site. Gonna miss a couple of shots. You can't afford to, but Snacks has gone down as well. Pasha's gonna get the bomb down. Solo might actually take this round. Solo finally gonna fall at the hands of Pasha. Bomb ticking down. Who gonna be in with another? ถอยเลยถอยโหวิ่งไล่อย่างนี้เลยเหรอ Neo over here and Pop Dog though. Now the two remaining players trying to keep an eye on this bomb. โอ้โห I'm going to go ahead and drop one. Pasha does manage to get rid of him. 1 versus 2. Pasha tapping away. HSK's on the defuse. Pasha out in the open. Going to fall at the hands of Zeph and MVP. They will manage to find the pistol here in the second half. ถามจริง They've created that lifeline for themselves. โอเค VP. นะแต่จังหวะ They don't really have any reason to force into this round. Like you see a couple of teams go for like the risky AK drop and then like try and juggle some weapons around to force into this one. They have absolutely no reason to. And this spy is very interesting from the CT side. Now normally you play it fairly safe when you know that AKs are coming in the next round or there's the chance to buy into this one. Instead they've got 3 MP9s, a P90, which no one should ever buy the P90. It's just atrocious. And yeah, and then a Phalanx. So they got the chance to make some money against these unarmored players. And well, the P90 will just be an absolute shredder versus them. But it's going into the next round that I worry a little bit for MVP, because there's going to be AK-47s, obviously head armor on every single player. They're going to have to play some very aggro sort of style. Now, if they do manage to win that round, okay, they'll make a hell of a lot of money and pick up a lot of AKs. I just think that considering the scoreline, this is a crazy risk to take. Well, Solo's P90. It's over here towards Ivy now. We don't see this picked up all too often, but Solo's able to get himself 3 with it. Snack's gonna fall at the end. Solo's really going to have to keep rolling though with the P90, which ชนะตอนนี้13 ไป isn't really what you'd want to have. But now that first buy comes in for Virtus Pro. And for MVP, it is an attempt at the bonus round. You do have HSK on the AWP, the rest of them with SMGs. Admire the confidence of them here, going for the bonus round. Already aggression being taken over towards Pop Dog. There's a trying to batten down the hatches here early on, deny VP. This stretch of landing. Oh, Solo's going up. They're not ready. No one's keeping an eye on it. How have you let him get so far? That's the bomb dropped. Miko hasn't even turned around yet. Does finally find him. Solo is going to fall. So now we're back into a 4-on-4. Do they expect Zeph? Glow's got aggressive at B. He's actually snuck all the way up past Pasha. And Pasha's going to now be faced with an awkward decision. Does he keep going? Does he turn back around to help? He's going to keep pushing in and he finds Zine. So it pays off as Snacks drops out. The remaining man that was on B, HSK probably falls as well. It's all on Zeph. And he is actually in the back line. He snuck past Bialy. Snacks has got the bomb down. Zeph creeping in. He knows he's got Snacks. He's just going to go for the bomb, I think. He's cleared all this out. Everyone's so far away from Virtus Pro. Zeph's going to let it tick on down. They think he's saving. Bialy is within earshot. Snacks anticipates that maybe there's someone around the site. And he does have his eye on it. Zeph has to make his mind up. Saving here is not going to work. He's going to start to creep on in. Snacks must have spotted him there. The smoke goes down. Snacks misses the shot. Zeph's on the knee. He just manages to get it. No, it's so close. Oh, I feel really bad for him. That was so smart. Just waiting till the last few seconds, hoping that everybody thought that he was saving that. เฉียวหน้าไป gun and just go hunting for it. I think Bialy also realized of this possibility that somebody had got past him, because he starts running back towards the site before he even taps the bomb. So clearly the jig was up, but now MVP
are left into a forced situation. Actually, the T's gonna go for a Deagle here. Now, Pasha could have dropped maybe a UMP or something, but clearly Neo happy with the Deag. On the other side of things, barely any utility, but they do still have that AWP in play. Solo will spot the players early, but will already be forced out of position and calls for a rotation from Zine to help him out. But look at the damage already done. Snacks and Neo, both low on HP. Now, Neo doesn't actually have too much to play with. He's got a decent amount of utility, but only a Deagle. Snacks, on the other hand, has the AWP. Molotov will be in. A second Molotov just going to start the cookery show that is Zeph's position in Pop Dog. Solo looking to try and push around the edge of that smoke. Mihu will find the opener. Both players now watching towards that smoke. Will deny more, and already HSK tag low. Mihu gets his third kill of the round. Finally, the awakening of the young talent in Virtus Pro, leaving just Zeph and Glow remaining. Such a critical round, as well as they'll only have 1900 into the next. This could be the beginning of the end for MVP, unless these two players can step up big. That's the bomb. That's the bomb all the way around. And CT Glow actually gets a second. His teammate has some information, but other than that, there shouldn't be any more hope. Zeph just praying that they go back down Pop Dog instead. It will be the push in towards the B site. Bomb is going to be planted for Virtus Pro, and unless we see some more Ninja Defuse heroics attempted, and I don't know how he'd do it this time, it is going to be the round to Virtus Pro. 14-5, and now things get even more tricky for MVP. They were bad as it was, but now they don't have the money either. They're only going to get 1900 into the next round. At least they've retrieved the AWP. That's a small silver lining, but I think Neo may have heard it getting picked up and will know that his opponent is just going to go and try and save that gun. Yeah, and I mean, they may as well go hunting for him. They're feeling very, very confident right now. Zeph's able to pick up Bialy, so he will hold on to the AWP, and that perhaps is the most important thing. No. Here we go, though. Just the singular AWP. Zeph does manage to get the opener. That's something at least for the T side. Can he get the second as well? Pasha is just around the corner. Nade will do a bit of damage and forces him into the arms of Snacks. All the weaponry now gone for MVP. That small bit of hope, and Pasha pushes in to try and defend the retrieval of that orb. Not going to be allowing it. Solo will go down, and the remaining players stacked over towards that B site will now try to rotate in. Virtus Pro very likely to be hitting their 15th round right now. It's only pistols, of course. MVP did save to go into the next round with a buy, although even with the 2400, it's not going to be the best. It'll be flat rifles, maybe the odd bit of utility. Don't think they'll have enough for an AWP either. And while just one by one we see these remaining players get cleaned up, Zine is the only player remaining. Best case scenario is he manages to steal a weapon away. Doesn't have a kit, so can't really go for anything audacious as we saw in the previous round. And Mihu is going to be there to close it. 15-5. One more round needed for Virtus Pro in what has been a dominant display. But this is the last-ditch effort from the Korean side. Rifles across the board, unless Stein wants to go for some extra utility. In fact, he will. He's going to go for MP9, maybe take a leaf out of somebody's book. Ah, VP 15-5 up. That's a good thing. Zeph. There was no flash for him. There it is. A little bit late, admittedly. Zeph has fallen as a result. Neo is over in Pop Dog. He's actually completely bypassing the smoke. No one's ready for this. It's going to go down. There's still a man up close, but Pasha drops him a quick double kill on the entry. It's all on Glow and Tom. 1v5. He's able to find Pasha.
4 now, minute left as they have to go back for the bomb, but Snacks finds him, and that will be map number 1 going the way of Virtus Pro. They looked good, they looked confident, and the MVP never really arrived. No, there was next to nothing. Starting out on that T side, they only managed individual rounds and were constantly being reset. The money never really picked up other than just the amount of rounds that they lost in a row, and by that point double AWP setup came in. They were still going for a lot of really slow pushes, and it just played into the hands of Snacks. Snacks ended at the top of the board. I think it was like something like 24 and 8, just absolutely destroyed everyone, and it's just because people were taking individual fights with him, and that's not something you can do when you are the underdog team. If you keep challenging Virtus Pro, they are going to just win that out, and then we just sort of got some weird buys. Even in that second half, I was a little bit confused by how risky the buy they went for when they were so far down. It was like, okay, let's buy, when we know they've got AKs coming next round, let's have 4 SMGs and 1 FAMAS. And then it just ended up with Virtus Pro just winning that round out, and then it was sort of like, oh, we've got a slight buy into the next one with an AWP. It was just weird. And we also saw the early buy in the first half as well, when they sort of tried to be a little bit different, went for the glue. I don't mind stuff like that as much, but at the same time, it just set up Virtus Pro to win the first 5 rounds fairly clean. It's like, I don't think we can read into any of that too much, right? Like, it's a matchup VP should be winning, and the one good thing is, yeah, they won it dominantly. And yeah, I mean, from Virtus Pro, I guess that's the good sign. You know, we see not really any of the rounds elude them that shouldn't happen. You know, there was no insane plays from MVP. The strategy just never really felt like it was there. And you know, I feel like Virtus Pro are a team who managed, even like, you know, if you recall when they had Taz in the roster recently, and they were like at like the lowest point in their slump. Even then, if you let them get like the momentum behind them, let them feel confident, then they're dangerous. And MVP, they never really made anything too competitive. The fact that that's one of the MVP highlights is Sign throwing an AWP out of the map. It's like, I don't just want to like bash on MVP, right? Because like, obviously, we don't need to. The highlights are doing it for us. No, I just mean like, you know, all power to them. They're pros and I'm not. So I can't take. I mean, this was also. Oh yeah, no. There were a few lowlights. That was the thing. Like, this game did have its fair few. That was funny though. That wasn't even just either team. That was just funny for both players. No, exactly. Dancing around in the smoke. This was nice from Bialy. We saw, you know, VP looking confident. This hurts me. Yeah, I always hate seeing the P90. I'll be honest. I just don't even take it. This I like in my opinion, it like doesn't have a place. It's weird. Like, look, if he'd caught the timing like a few seconds earlier, you see, because it was actually Snacks had rotated off. Bialy was very far away. Obviously, there's no way he could know. Yeah. So it's not like a criticism of him. It was just the timing was unfortunate. Yeah. In the end, well, not really surprised to see that board. Well, Zion actually on there, I think is maybe a little bit surprising just because of how dominant things really were. And yeah, just a brilliant performance all around. I think this is definitely going to be a confidence booster for Virtus Pro. Yeah, that's what I was going to say. Like, maybe all they needed to do